Robinson, downtown Tacloban, downtown. So, yan naton kinsak yan ni Trucky. Naton truck, GGC truck, adi lang kita yan na may tanawan. So, madiretso kita dito at Tacloban, Ito kita may downtown maagi. So, abangan nyo na lang kung nandun na si mga ka-GGC. Adi na kita yan na hapalo. Hapalo ini na dinhi. Mana palo na ini dinhi. Moda. Palo na ini dinhi, sige. Adi na kita di man. Kaya adi na kita Tacloban, man. So, yan itat papalitan dito. Mababalyong-balyong ko gantak sapatos. Kay, nagoditan korte. Babalyong-balyong sapatos. Tapos bado ni mama. Sige, magbabaktas lang ni kita. Gimparado naton Trucky. Sige. Palit naman kita hininga aton sapatos. Nabagahan Sonic. So, yan amo na ini. So, bye-bye, sweet dreams. Okay.